lek somni bazar eba hati obo mia aisuk ni simi tini hor thangnai aisuk ni simi sabai sukruk khwlaijak tongkha hapang ni phasingtei obo tamung gangke obo government ni jaga ngya kha thai o thai ke baniya khlai Mangwlak ব্যবসা বাণিজ্য khlai Mangwlak kinai teise obo yang tei lama tongo o bazar saka obo lama ga obo no karei tei yang o a phalmani tola kaisa abo kaisa bokhokjakha a line kaisa a phalmani line mungsa marakleya gobangma manui khwnai moi kwthang cha kwthang gobangma oro Phalnok tongjak gobangma ke saiman chalaiba sani no bokhok paika ke information diawoi asakai lokorok wana laijak oro baniya khlaini rok tei sing baksa lokorok no chini borok bongni borok no sengmani hingkake borok sawok baksa basawo building koto tangni phane dabo hingkake baksa basawo angko hapangni jagao hapangni thayo kebo baniya khlai Mangwlak kini bokhok sibaika haste hapangni phasingti dagi mungkhnai koktuma hingkai dabo gabono lokorok wana laijak oro baniya khlaini rok boro baniya khlai silani mani mikthung to je phalbai bara rok tongbai mane abro bebak do gabono nasikliya hor aisuk ayang aisuk ni simi phaisabai pemani dana sabai sukruboi kalam thangbai kya gari khatabok lek somni hati khali buk changai thangka nasina je lokrok chungnangna phurugoi tongo yang I kobong kha yango a phalmani line ayang phasingo ngangke imokha bazar saka au lama tongmani o lama agi ni simino lama khasam phe borok bisi kwbangma romoi hati khlai tongo hati baniya khlai tongmani tini ngangke narakle borok sekang information rijak sia kutulbai di hinai awon bagai de borok kebono sayawai no hotat phai asumsa phai sabai pekya wana ma singse golai kheno jeng kok tuma thumrai rongni phasingtei kebono interview eba totho bait na hana hangkang kebo lokorok rinani naya tangai borok bo thik kahamke bol information rijak ting no siani bagai dengkha na kirijak man bagai dengkha hain bagai no rirak yang tongbai khena lokorok aro baniya khlainai lokorok